Kardom Karbi Anglong, to pini kadokave aphan setame kardom pajirlo. Laso video lake ning karong a-video kali, pini ke ning keduk a-video. Athema pulo tangte, pini apor neli Facebook lapen WhatsApp lapen YouTube lahai kelangdam pen kethekdam long lake ning keduk. Akehai Jinu Vlogs alangli aning keduk. Laso alam lapen labangso video si neli thekdam long. Lasi monit akai along lapu-an si akeprak je non mesen sen tame mo-an ke avedetji. Lapen kedamtang abang ke henodak setame non nangmesenji, jo lapuson. Lasi monit akai along lapu-an akeprak. Lasi non setame akehai Jinu Vlogs inut aphi aphan alangli kangjinso pen kalana mate kesodet ahut punoi setame dovai heihui kipi lapen alangli kedo athai setame komre ajoine pen alangli kerap dam hem kekimpi ko-an ne kangjinso pen keklempi, keklem akam mesen. Lasi akehai Jinu Vlogs alangli channel along itum kadokave setame humri lapen alangli along kahumridun atum an ke theklongji, labangso aphi aphan ko-an ne alangli kangjinso pen kerap kepajir dam. Dei. Alangli kangjinso thepik pen ajoksi hem heihui kekim patang pi-et lapen ke kadokave hem kimi an lut pi-etlo. Non abang alangli aphi aphan setame padolong pamelo. Bonta koson pelone aphi setame kopi abemar tong kelonglone lapen ajok pini arni ke chevoijuilo. Lasi isi ning duk memelo. Monit akai along lapu-an akeprak. Lapen alangli akehai Jinu setame ko-an ne aning keduk. Lapen alangli labangso aphi aphan alam asapso kachethan heihui setame do. Lasi alangli aning keduk, alangli amek kiri kili pen aphi akai alam alangli ke-un lapen ke-un-e lahai alam setame alangli asapso kachethan do. Lasi labangso a-video tangte itum lang sinang. Guys, totally neli shock detlo, non hesi neli karjulong la aphi chevoijui pu. Non hesi hem ta kim tanglang, koson ajan lo la. Tovar ave, adung arai hospital ave, la-an lo yo kesung na. Aphi nang ra thekthedetlo ne. Don atum, neli intro sitame chipi ta ingtungte pinlo. Alam abang ke non nanglitum sitame arjulong pon athekpo mate arjulong ponte athekpo. Ning oipik hangjang. Athe ilitum kachinghon nei aphi chevoijuilo. And non hesi recently, non hesi hem sitame ketanglang. And neli adap aphrang 6 o'clock along si neli birta abang arjulonglo. Mat totally hedi mane ning he, mane shock detlo, mane neli non Guwahati si do alam abang ke, anke mane coaching enbom dak Guwahati hedi. Masi non kosonsi ne, mane che-express ning hedi, mane dukpik an manta, mane ne methang aphan hedi, mane ekdom chebisas detlo. Sonji marek ta si chini detlo. Nening matha ke non laso last 18, 19 ahut, mane 20 kalite 21 atarik ahut si neli mane dak aphi hem pale damji pulo, athe la aphi hem patang-et pen neli Guwahati chevang phelo mati la coaching nangke-en aphan. Masi non abang pale damji pu alam lo, aphi pen chingki chethanji pu alam lo. Bonsitame laso pirthe along avedetlo, aphi chevoijuilo. Chebisas detlo methang aphan ta, adap aphrang si karjulonglo. Aphi nangjinso. Anke keso ta so-o ho anlo bon, anke network ta ave, phone kache-call-ji aphan ta, lapen ke tovar ta ave, Hospital adung arai ave. Lahai lo kesung jo don atum. Phi nang non hesi hem kimi ta kedolong lang, dolong hoi lo. Nangjinso ong phi. And don atum pini ke dam un-edet pu alam abang ke penap anchot lo. Arve ta thepik an jo. And lapu ne jirpo atum ta nangthan mane tomon arve thepik an po. And plus mane ning he don atum mane phi ning matha ke la non thu la hem chedam ahut bai phi along mane damsi mane chingki chethan dam mi pathe hem kim tang-et pen neli chedamde pinlo mati don atum. Dak Guwahati vanglo coaching nangke-en aphan. Anke neli non non coaching loksi busy lo. Lasi don atum. Lasi neli pini pali un-edet po penap si bor-i po pale dam aphan adak prang pen dak bat po. Lasi don atum. Ne ning oipik an lo, ning dukpik an lo, phi aphan chijinsopik an lo. Alam abang ke situation lo lalo, nanglitum ta chinilo, koson a-situation ma rong arlo situation ke. Tovar pen danglo, network pen danglo, lapen hospital adung arai ave pen dangloklo. Lalo don atum. Pi alamthe si pu ima nangtum chinilo, aphrang pen chini ponbomlo, non ta klang ponbomlo, lasi ning hedi don atum. Don atum o, and non laso footage abang ke mane non hot pu pensi nangpathailo he, mane lahai phi, mane don atum ne ning he, atum la last a-video lo don atum, lahai phi. Ok ta rengdokpik an tho, alam abang network ta ave, kachekoli aphan ta. Amatsi bang rong asor atum si nangpathailo, last a-video lo don atum. Iphi balang langtha. Officer, nangphuso ma? Ha, officer? Nangphuso ma? Ne. Ne ho, Rulin. Itum nyepu ke Rulin pulo. Bang hala Jinu kepu bang koson ni titing ni telon tahu mo. So ma nangphu. Jinu ajirpo lo. Lagare lo. Lagare lo. Lagare. Lak ave. Lak abang. La last a-scene along theklonglo bo, dovai nangvanpilo ma pu. Network ave, ajat ave, kachekoli aphan koson lo itum chinipo di don atum. Jinso ongphi nangphan. Ne ajat ta nangklem thekthedetlo don atum. Phi aphan ajat ta klemdun thekthedetlo. La last part along kaningje pen ning dukpik anlo, dovai nangvanpilo ma pu. Athe adung arai amatsi hospital ave, kosonsi dak thom dampo mati, kosonsi pada dak rong asor atum sitame kedampo mati. Helopik an lang don atum. Rong arlo phuri te chinipo ansi kesung ma. Phi nangjinso ong.